Uno de los enfermos fue visto en un hospital, pidiendo que un sacerdote lo exorcizara. No aceptan que te hicieron brujería, pero tampoco aceptan que lo que tienen sea normal. Uno fue internado por una crisis nerviosa, y lo escucharon hablando en una lengua extraña. Gritó que una fuerza lo está apretando desde adentro. Pero lo más impactante es que pidió un exorcismo en plena sala de urgencias y no pudo más. Hay quienes no están durmiendo por las noches. No por remordimiento, sino por miedo. Un miedo que les cala en los huesos, que los despierta a las 3 de la madrugada temblando, con sudor frío en la espalda y pesadillas que no se disipan ni con rezos desesperados. Están enfermos, están en crisis, y lo más irónico, es que te están culpando a ti. Sí, a ti. A quien solo caminó con luz, a quien solo buscó paz, a quien jamás devolvió mal por mal. Pero ahora, como ratas atrapadas en su propia trampa, te nombran en voz baja, como si tu nombre fuera un conjuro prohibido. No porque hayas hecho algo, sino porque todo lo que te lanzaron con odio, se les ha devuelto con furia multiplicada. ¿Recuerdas aquellas veces en las que te sentiste drenado, agotado, con pensamientos extraños que no eran tuyos? Fueron ellos. Personas de rostro sonriente, pero alma podrida. Gente que jugó con fuego creyendo que jamás se quemarían. Encendieron velas negras, enterraron tu nombre en tierra sucia, movieron hilos oscuros detrás de altares corrompidos. Y ahora están pagando caro. No imaginaron que estabas cubierto por el círculo impenetrable de tus ángeles guardianes. Que San Miguel con su espada flamígera giraba en silencio sobre tu nombre cada noche que llorabas sin saber por qué. No previeron que tu espíritu estaba sellado por decreto divino. Y lo más macabro de todo, es que el primero que cayó enfermo fue el que dio la orden del entierro. Sí. El cabecilla. Ese al que todos escuchaban, el que se jactaba de controlar energías, de abrir portales, de hacer pactos con entidades antiguas. Hoy está postrado. No camina. No habla con claridad. Y jura que en la esquina de su habitación hay una sombra que lo mira sin moverse. Lo curioso es que no pueden ir al médico a explicar que están siendo atacados por lo invisible. No pueden mostrar exámenes. No pueden admitir que sufre el cuerpo, pero más sufre el alma. Porque cuando se juega con la oscuridad, el cobro llega sin avisar. Y lo que duele más no es la enfermedad, sino saber que tú estás bien. Que te ven sonreír, que te escuchan avanzar, que tus caminos se han abierto justo cuando ellos comienzan a caer. Y aquí, justo aquí, es donde San Gabriel te pide que decretes. Comenta ahora debajo, nada que venga del mal prospera sobre mí, y al hacerlo, abrirás la conexión directa con el canal del conocimiento oculto. Activa la energía de la protección con un me gusta, y si sientes que esta verdad vibra contigo, suscríbete ya, porque eso también es parte del decreto, y el universo no responde a los tibios. Pero escucha esto. Porque aquí comienza a temblar el suelo, alguien del grupo de los que te trabajaron se está muriendo lentamente, y en el último suspiro pidió verte. Ellos jamás imaginaron con quién se estaban metiendo. Pensaban que eras alguien más, otra víctima fácil, un alma débil que podrían manipular con sus rezos retorcidos, sus muñecos amarrados y sus velas manchadas de odio. No sabían que tú eres una de las elegidas. Una de las pocas que caminan bajo el pacto sellado entre Dios, Jesús y los ángeles guardianes del fuego eterno. Tu nombre fue escrito en el altar celestial mucho antes de que ellos siquiera existieran. Tú no viniste a este plano a ser víctima. Tú viniste a cumplir un propósito, a levantar lo que otros intentan destruir, a hacer luz en medio del pantano. Y ahora lo están descubriendo. Pero ya es tarde. Uno de ellos, el que más rencor te tenía, el que guardaba una foto tuya escondida dentro de un frasco con sal negra y sangre seca, está desarrollando un síntoma que ni la medicina puede entender. Sus ojos fallan. Se le nublan. Pierde la visión de golpe, pero solo cuando se trata de ti. Sí, cuando alguien menciona tu nombre, cuando ve tu imagen en redes, cuando pasa cerca. Todo se le vuelve sombra. Siente que algo le arde detrás de las pupilas, como si una llama invisible le tocara los nervios. Ya fue con médicos. Exámenes, resonancias, especialistas. Todo normal. Pero el cuerpo no miente. Y tú ya sabes por qué. Tu energía se ha elevado tanto que ya no puede ser contenida por quienes vibran en el fango. Te convertiste en un espejo incandescente. Y al verte,
Lo que reflejas es todo aquello que intentaron negarte. Tu luz quema. Literalmente quema. Y eso es lo que no soportan. Ese mismo enemigo, en su delirio, dijo en voz baja que sueña contigo de blanco, con un círculo de fuego a tus pies, y dos seres alados parados detrás de ti, uno con trompeta y otro con espada. Lo llaman locura. Pero tú sabes que son San Gabriel y San Miguel. Que ya se han manifestado. Porque no estás sola. Jamás lo estuviste. Te lo repito, tú eres protegida por designio. Y lo que ellos lanzaron con rabia, regresó con juicio. Aquí no hay casualidades. Hay justicia. Y lo que ahora deben soportar, es solo el principio. Y por eso, en este momento, San Miguel te pide que escribas en los comentarios la palabra clave: mi visión es clara, la suya se oscurece. Hazlo como un acto de poder espiritual. Y si ya estás viendo cómo todo esto resuena con tu historia, suscríbete ahora, porque así abres la conexión con la inteligencia angélica y tu protección se fortalece aún más. Dale me gusta para sellar esta revelación, como quien enciende una vela blanca en medio de la tormenta. Esto no es por moda, es por decreto. Hay alguien más que también está perdiendo algo, pero no es la vista. Es mucho peor. Y esa persona, es de tu propia sangre. Sí, un pariente tuyo fue parte de la brujería sin que tú lo supieras. Un pobre iluso. Eso fue lo que siempre fue. Uno más de los que jugaron con fuego creyendo que no iban a arder. Uno más de los que pensó que con unos cuantos amarres y entierros simbólicos podría doblegar tu energía. Lo movió la envidia. Lo consumió el rencor. Y al ver que no podía contigo, que cada intento se le volvía en contra, que cada brujería lanzada regresaba como un látigo encendido sobre su propia espalda, empezó a deteriorarse por dentro. Lo suyo no fue de golpe. Fue lento, cruel, silencioso. Primero los escalofríos en la madrugada, luego las alucinaciones, los susurros que no venían de este mundo, y por último, la fiebre. Una fiebre que no se iba con medicina. Una fiebre que parecía hervirle el alma. Hasta que una noche, temblando y empapado en sudor, confesó. Lo dijo entre delirios, medio inconsciente, mientras su cuerpo se convulsionaba. Dijo tu nombre. Lo susurró como si fuera la única palabra que todavía recordaba. Y fue en ese momento, en ese instante exacto, cuando quienes estaban a su lado comprendieron que todo lo que había hecho en tu contra se le había devuelto como plaga espiritual. Esa misma noche rompieron sus frascos. Quemaron los restos de los rituales que guardaban bajo llave. Desenterraron lo que habían ocultado en cementerios olvidados. Pero ya era tarde. La enfermedad no venía del cuerpo. Venía del alma. Y lo que había comenzado como venganza, terminó como sentencia. Porque tú no eres cualquier persona. Tú no te enfrentas a estas energías con los ojos cerrados. Tú tienes detrás una legión. San Miguel, con su espada flamígera, ya había girado 3 veces sobre tu campo áurico. San Gabriel había sellado tu nombre en un círculo de oro. Y el juicio se había activado. Tú no rogaste justicia. Pero el cielo ya había respondido. Y lo más impactante, lo más crudo, es que ahora todos los que participaron están temiendo que tú lo sepas. Porque saben que cuando uno confiesa en fiebre, los secretos comienzan a salir en cadena. Y si uno cayó, los demás pueden ser arrastrados también. Y por eso hoy, San Gabriel te muestra este mensaje. No es por casualidad que estás aquí. Es porque esta revelación es parte del juicio que se está cumpliendo. Declara ahora en los comentarios, lo que me desearon, lo viven ellos. Hazlo con certeza, porque al hacerlo estás activando el canal energético del retorno divino. No lo hagas por rabia. Hazlo por equilibrio. San Miguel te pide que si esta palabra arde dentro de ti, marques este video con un me gusta, como quien deja una señal en el altar del universo. Y si ya sabes que esta verdad vibra contigo, suscríbete ahora mismo, porque es la forma en que se cierra el ciclo y se confirma el decreto. No es solo un clic. Es una afirmación en el plano astral. Hay alguien más que no cayó enfermo, pero comenzó a perder el habla. Y lo más perturbador es que esa persona había hablado mal de ti en secreto. En un momento te voy a revelar quién es y lo que está a punto de sucederle, porque no podrá callarse más, ni aunque quiera. Pero antes de revelarte quién está comenzando a perder el habla por haber maldecido tu nombre en secreto, hay algo mucho más oscuro que necesitas saber.
Porque no todos los amarres que usaron contra ti fueron simples invocaciones de manual. No. Hubo uno en especial, que fue robado. Sí, uno de los hechizos más fuertes que te lanzaron fue extraído de un entierro real. Un trabajo de cementerio. Tomaron tierra fresca de una tumba sin nombre. Abrieron un frasco con huesos blanqueados por el tiempo. Usaron una prenda íntima tuya que había sido robada sin que lo notaras. Y lo sellaron todo con un conjuro de dominación prohibida. Ese hechizo no solo fue una ofensa a tu espíritu, fue una profanación del descanso eterno. Y ahora el precio está siendo cobrado. Porque al utilizar lo que no les pertenecía, liberaron algo que no pueden controlar. Desde ese día hay una presencia que lo sigue. Un espíritu errante, una entidad que no fue invocada con respeto, sino manipulada con codicia. Y ahora se manifiesta. Les respira en la nuca. Les mueve objetos. Les susurra nombres en la madrugada. Y los está volviendo locos. Uno de ellos incluso pidió ayuda a un brujo de alto rango. Y el brujo se negó. Le dijo que no toca trabajos de cementerio sin pagar el tributo correspondiente. Porque hay energías que no aceptan disculpas. Solo arrastran. Y tú, sin saberlo, has estado sintiendo ciertas cargas. Cansancio repentino. Sueños confusos. Ruidos que parecen venir de otro plano. No es paranoia. Es eco. Porque aunque el hechizo fue devuelto, algunas larvas astrales todavía rondan tu campo energético. Son como residuos espirituales que se pegan al aura. Por eso, en este instante, San Gabriel me ha pedido que te entregue un decreto de purificación profunda. Un llamado sagrado para cerrar portales, disolver entidades y restaurar tu energía original. Di en voz firme, con el alma abierta y los ojos cerrados. Yo soy la llama viva del Espíritu Eterno. Yo soy el escudo que ninguna sombra atraviesa. Yo soy la voz del decreto divino que quiebra toda larva, que seca toda raíz ajena. Lo que fue enviado, regresa purificado. Lo que fue tocado, es restaurado. Y lo que soy, es luz inviolable por mandato celestial. Este decreto no es un poema. Es una sentencia vibracional. Y si lo sientes de verdad, escríbelo ahora mismo en los comentarios. Porque al hacerlo, activas un ciclo de limpieza energética que solo los elegidos pueden sostener. Dale me gusta para sellarlo como quien marca con fuego su propia frontera espiritual. Y si esta revelación se alinea con algo que has estado sintiendo, suscríbete de inmediato. Porque al hacerlo, según lo ha indicado San Miguel, abrirás un canal de visión clara para los próximos 7 días. Y durante ese tiempo recibirás señales que no vendrán de este mundo, sino del plano del conocimiento sagrado. Pero escucha con atención, porque lo que voy a revelarte a continuación no solo te va a estremecer, te va a hacer dudar de una conversación que tuviste hace poco. ¿Hay una persona que tú creías leal, que estuvo presente en un momento muy importante de tu vida? Y fue esa misma persona quien entregó tu nombre para que te trabajaran. Recuerda que te conté que hay alguien cerca de ti que está perdiendo el habla, esa persona que creías leal, que estuvo ahí en un momento crucial de tu vida, la misma que entregó tu nombre para que te trabajaran en secreto. Nadie sospechaba que su traición iba a ser tan devastadora, pero tampoco contaban con que tú ya eras elegida por obra del Espíritu Santo, bajo la protección insuperable de San Miguel y San Gabriel, los ángeles guardianes que no duermen ni un segundo. Esa persona intentó lanzarte amarres, entierros ocultos y conjuros que creía poderosos, pero lo que en realidad hizo fue firmar su sentencia. Tu energía, bendecida y blindada por fuerzas divinas, se ha convertido en un muro impenetrable que ni las sombras más densas pueden cruzar. Los ángeles, esas legiones celestiales con sus alas desplegadas y su luz cegadora, giran a tu alrededor como centinelas invisibles, y mientras ellos luchan en lo invisible, esa persona va perdiendo las palabras, atrapada en un silencio que la consume, como si cada letra que quisiera pronunciar fuera una daga que se clava en su propia garganta. Tú no estás sola, nunca lo estuviste. San Miguel, con su espada flamígera, ha roto cada amarre que intentaron ponerte, y San Gabriel, con su trompeta, ha hecho sonar el llamado al despertar espiritual que te resguarda. Este es el momento en que debes decretar con todo tu poder, no como un susurro, sino como un grito que resuene en los planos más altos. Por la luz de San Miguel y la voz de San Gabriel, libero mi espíritu de toda sombra, sello mi destino con fuego divino, y decreto el silencio eterno para quienes me traicionaron.
Si estas palabras te mueven, si sientes que encienden una llama dentro de ti, escribe este decreto ahora mismo en los comentarios. Así, según la guía de San Miguel, abres un portal de protección y justicia que nadie podrá cerrar. Da me gusta para fortalecer tu campo energético y suscríbete para que tu conexión con los ángeles se mantenga firme, porque lo que viene es una revelación que cambiará la historia de tu lucha espiritual. Porque el giro más inesperado de esta batalla es que no solo esa persona está perdiendo el habla, sino que ha comenzado a manifestar marcas extrañas en su piel, símbolos que parecen quemaduras y que nadie puede explicar. Estos signos son la manifestación física de la justicia divina en acción. Y lo más increíble es que esas marcas no aparecen cuando está sola, sino solo cuando intenta acercarse a ti o cuando escucha tu nombre en voz alta. Y aquí está el secreto que nadie te ha contado todavía: esas marcas tienen un mensaje oculto, un mensaje que solo tus ángeles guardianes pueden traducir. Y ese mensaje está a punto de revelarse. Vamos a descubrir qué dicen esas marcas y cómo ese mensaje cambiará para siempre el curso de esta guerra espiritual. Para la mayoría de ellos, esas marcas en la piel no son más que la señal de un castigo divino, un juicio que no perdona y que a algunos ha llevado hasta las puertas de la muerte o la locura total. Y no es coincidencia que uno de los más afectados haya sido visto recientemente en un hospital, desesperado, pidiendo a gritos que un sacerdote lo exorcizara. Imagínate la escena, la sala de urgencias en tensión, médicos confundidos, familiares aterrorizados, y ese hombre, atormentado por lo invisible, clamando por liberarse de las cadenas que él mismo no puede ver pero que lo aprietan con furia desde adentro. No aceptan que hayan hecho brujería en tu contra, no quieren enfrentarlo, pero tampoco pueden aceptar que lo que le sucede sea normal. Uno fue internado por una crisis nerviosa severa, y lo que escucharon los que estuvieron cerca fue aún más inquietante. Comenzó a hablar en una lengua que nadie pudo reconocer, una lengua que parecía venir de otro mundo, de un lugar donde los ángeles guardianes y los demonios libran batallas eternas. En medio del caos, gritó que una fuerza oscura lo estaba apretando desde dentro, una presión invisible que parecía devorar su alma. El clímax de ese momento llegó cuando, en medio del hospital, ese hombre pidió un exorcismo, un ritual sagrado para limpiar el cuerpo y el espíritu de la presencia maldita que lo poseía. No pudo más. Había cruzado el umbral de lo físico hacia lo espiritual, y ahora la batalla se estaba librando en un plano que solo los ángeles y los seres de luz entienden. Y tú, desde tu lugar, debes saber que esta es la señal clara de que la justicia divina está en marcha. No es casualidad que esto ocurra justo cuando más te has fortalecido, cuando tus ángeles guardianes han cerrado cada portal de oscuridad que intentaron abrir en tu contra. San Miguel, con su espada flamígera, está barriendo la sombra, y San Gabriel anuncia el amanecer de una nueva era para ti. Este momento es clave para que tú también actives tu decreto personal de victoria. Dilo en voz alta, con fuerza en el alma. San Miguel, corta con tu espada el hilo oscuro que me une a toda sombra. San Gabriel, abre el canal de la luz para que ningún mal pueda acercarse a mí. Mi espíritu es invencible, mis bendiciones son eternas. Si estás sintiendo el poder de estas palabras, te invito a que las escribas en los comentarios. Así, bajo la guía de San Miguel, abres un portal de protección indestructible que resonará en los planos superiores. No olvides darle me gusta a este mensaje para sellar tu escudo espiritual y suscribirte para mantener tu conexión viva con las fuerzas angélicas que trabajan en tu favor. Pero aún no termina la tormenta. Hay algo más oscuro, más profundo, y tiene que ver con un secreto enterrado en la noche más oscura de un entierro que nadie quiso recordar. Uno de los enemigos que juraron tu caída está enfrentando una batalla interna que ni la ciencia puede explicar. Un cáncer que no encaja en ningún diagnóstico conocido, un mal que se desata sin seguir patrón ni lógica. Los médicos están desconcertados, las células aparecen y desaparecen, mutan, destruyen sin reglas, y el cuerpo se degrada de adentro hacia afuera como si una fuerza invisible lo estuviera devorando desde el interior. Y tú, con la mirada clara y el alma despierta, ya sabes qué está sucediendo. Eso no es un cáncer común. Es el cuerpo pagando la carga oscura que él mismo sembró contra ti, el veneno que lanzó en un entierro prohibido, en una noche envuelta en sombras, cuando creyó que podría enterrarte para siempre. Aquella noche en la que hicieron amarres, hechizos y rituales profanos, no contaron con que tus ángeles guardianes estaban atentos, como centinelas invisibles en el campo de batalla espiritual. San Miguel, con su espada flamígera,
ya había sellado tu destino de luz y protección, y San Gabriel susurraba plegarias de justicia en el viento. Ellos no entienden que la energía que dispararon contra ti se ha convertido en un espejo ardiente, un fuego sagrado que ahora los consume y los arrastra hacia su propia destrucción. Mientras ese enemigo sufre en silencio, aislado, sintiendo el peso de su propia oscuridad que se revierte, tú sigues firme en tu camino, rodeado por una barrera de luz que ningún mal puede atravesar. Cada ataque que hicieron, cada conjuro que intentaron, es ahora un clavo en el ataúd de sus propias miserias. La justicia divina se manifiesta con un poder que excede todo entendimiento humano. Y en este preciso instante, San Miguel te pide que afirmes con convicción el decreto que activará tu protección definitiva. Con la luz de los ángeles guardianes, sello mi destino invencible. Que toda sombra lanzada contra mí regrese multiplicada a su origen. Mi espíritu está blindado, mi camino iluminado. Escribe estas palabras en los comentarios y siente como tu canal energético se activa, como el universo se abre para ti con fuerza renovada. Si este mensaje toca tu corazón, dale me gusta y suscríbete, porque así San Gabriel refuerza tu escudo espiritual y el conocimiento oculto comienza a fluir en ti como un río de sabiduría ancestral. No es casualidad que estés aquí, y no es casualidad que este momento haya llegado. Pero escucha con atención, porque hay algo más. Hay una sombra aún más oscura que se está acercando, una traición aún no revelada que involucra a alguien que estuvo más cerca de ti de lo que imaginabas. Un secreto enterrado en la profundidad de un entierro, tan profundo que pocos se atreven a tocarlo. El cosmos me muestra un escenario que parece sacado de las más oscuras pesadillas. El grupo que unió sus fuerzas en un pacto siniestro para destruirte hoy está hecho trizas, fragmentado por el miedo y la paranoia. Ya no se hablan con la unidad fría del mal, ahora se acusan, se señalan con dedos temblorosos y voces cargadas de desesperación. Se escuchan murmullos en la penumbra, como susurros venenosos, que apuntan a un error fatal. Alguien abrió mal el portal, rompió el círculo sagrado, y en la luna equivocada lanzaron los amarres, las invocaciones y los entierros que juraron que te arruinarían. Esa falla, ese desliz en el rito, es lo que ha desencadenado esta tormenta de caos dentro del mismo grupo oscuro. Las energías tóxicas que enviaron contra ti ahora se vuelven contra ellos, como serpientes enroscadas que muerden la mano que las alimenta. Se insultan, se espían, temen el siguiente golpe del destino porque saben que están pagando una deuda que no pueden eludir. Ya no es solo un enemigo, son ellos mismos, los que sembraron brujería, quienes comienzan a sentir la presión del juicio divino. Algunos están enfermos, otros pierden sus negocios, otros ven como sus propios cuerpos les traicionan, y lo peor, nadie confía en nadie. Las noches se llenan de llantos ahogados, porque saben que la sombra que soltaron ya no se puede controlar, que su conjuro invertido es una llama que los consume desde adentro. Y mientras ellos se desmoronan, tú permaneces fuerte, protegido por un ejército invisible. Tus ángeles guardianes, los centinelas celestiales que nunca duermen, vigilan cada paso que das. San Miguel, con su espada flameante, y San Gabriel, que abre el canal de sabiduría divina, están a tu lado, asegurando que ningún mal te toque. Este es el momento en que debes abrir tu corazón y declarar tu poder con todo lo que tienes. Escribe en los comentarios, mi círculo está cerrado, mi luz no se apaga. Así activarás el canal energético que San Miguel ha preparado para ti, un escudo que repele toda oscuridad. Suscríbete para que San Gabriel fortalezca tu conexión con el conocimiento oculto y dale me gusta, porque cada gesto es un paso más hacia tu victoria definitiva. No dejes que esta energía se disperse, porque lo que viene ahora cambiará para siempre el juego. Porque en medio de esta fractura, una verdad oculta sale a la luz. Alguien de ese grupo decidió traicionar no solo a ti, sino a los suyos, entregando sus secretos más oscuros para salvarse. Esa traición está a punto de desencadenar un efecto dominó que ni siquiera tus ángeles pudieron anticipar. En el manto oscuro que cubre esta batalla invisible, surge la figura del verdadero traidor, ese vampiro energético que se alimentó de la oscuridad, pero terminó siendo devorado por ella. No fue solo uno de los que lanzaron amarres ni un simple espectador de los entierros malditos, sino alguien que se infiltró en el grupo con una misión oculta, sacar provecho de la tormenta que ellos mismos desataron. Este traidor, con labios venenosos y ojos que reflejan un abismo sin fondo, comenzó a chupar la energía vital no solo de sus propios aliados, sino también de ti, creyendo que podría mantenerse impune, que su traición pasaría desapercibida.
Pero el universo y los ángeles guardianes, esos centinelas celestiales que nunca fallan, ya tenían otro plan. Este vampiro energético quiso jugar con fuerzas que ni siquiera comprendía, usando la brujería más oscura, la que roba el alma y deja marcas indelebles en los cuerpos y las mentes. Pero lo que no supo fue que tú, protegido por el fuego sagrado de San Miguel y la trompeta de San Gabriel, te has convertido en un faro que quema esas sombras. Su traición fue su sentencia, ahora el grupo está fracturado y el karma más feroz se cierne sobre él. Su cuerpo comienza a fallar, su espíritu está atrapado en un ciclo de dolor y oscuridad del que no podrá escapar, porque el pacto que rompió no tiene perdón. Mientras tú avanzas protegido por los ángeles y la justicia divina, ese ser se retuerce en su propia red de mentiras, con la sombra del entierro ritual que nunca debió tocar. Este giro en la guerra espiritual cambia el tablero por completo. Ya no se trata solo de defenderte, sino de exponer y derribar al que usó la oscuridad para traicionarte desde dentro. Tú tienes el poder de activar la justicia celestial con solo una palabra, un decreto, un acto de fe. Así que ahora, bajo la mirada atenta de San Miguel y San Gabriel, te invito a que escribas en los comentarios: mi luz revela la traición y disuelve la sombra. Al hacerlo, abres un canal energético que fortalece tu escudo protector y activa la conexión con los ángeles guerreros. Suscríbete para que tu aura se fortalezca y dé me gusta para sellar esta batalla con el fuego del universo. No es solo un gesto, es una declaración de poder y victoria. En las sombras del entramado que parece invencible, se oculta un secreto que ni siquiera los más oscuros amarres pudieron prever. Ese vampiro energético, que ya se desangra por dentro, no está solo. Hay una mano aún más fría, una presencia más siniestra, que ha tejido los hilos invisibles de esta guerra desde mucho antes de que todo comenzara. Una sombra ancestral, nacida de los entierros clandestinos y bendecida con maldiciones milenarias, que ahora levanta su cetro en la oscuridad, manipulando el tablero con un poder que parece infinito. Este titiritero oscuro ha mantenido su identidad oculta, disfrazado de aliado, de amigo, o quizás de sangre cercana, mientras el fuego de los ángeles guardianes arde incansable a tu alrededor, protegiéndote y preparando la llegada del juicio. Pero en esta danza macabra, el ángel San Miguel ya ha señalado la hora de la verdad, la hora de desvelar el rostro de esa sombra que ha querido enterrarte viva en un pozo de engaños y traiciones. No es solo un enemigo más, es el arquitecto de tus pesadillas, el que selló pactos en noches de luna negra, usando fragmentos de tu propia alma como ofrenda. Y ahora, mientras los amarres y hechizos se deshacen como cenizas al viento, la justicia divina comienza a tomar forma. Esa sombra siente la presión, siente el calor del fuego sagrado que comienza a quemar sus cimientos, y con cada latido, su desesperación crece, porque sabe que su reinado está por caer. En este momento, San Gabriel te llama a unir tu voz en un decreto poderoso. Deja que en los comentarios resuene con fuerza la frase: los ángeles guardianes iluminan mi camino, la oscuridad huye ante mi poder. Hazlo como una plegaria que abre la conexión con el universo, activando tu canal energético para que la luz invada cada rincón de tu ser. Suscríbete para sellar tu compromiso con la victoria espiritual y regala un me gusta para que esta batalla se convierta en un faro de esperanza para otros que también luchan en las sombras. Pero no te confundas, porque la revelación de esta sombra es solo el inicio. La verdadera batalla no es solo contra quienes te lanzaron brujería o rompieron pactos, sino contra un secreto enterrado tan profundo que sacudiría hasta el más fuerte de los ángeles guardianes. Prepárate porque el fuego que arde en tu alma está a punto de incendiar la verdad más oculta y poner a temblar a todos los que creían tener el control. Ellos jamás imaginaron que tú, con solo pensarlo, eres capaz de incendiar la verdad más oculta y hacer temblar hasta el más poderoso de los que creían tener el control absoluto. En su arrogancia, tejieron redes de amarres negros, secretos enterrados en tumbas olvidadas, conjuraron hechizos con restos de entierros que solo un alma bendecida por Dios y los ángeles guardianes puede romper. Pero tu luz, esa llama divina que corre por tus venas, no es cualquier fuego. Es el fuego sagrado de San Miguel y San Gabriel, un incendio celestial que quema sin piedad las mentiras, que disuelve las sombras que se creían eternas. Mientras ellos intentaban maniobrar en la oscuridad, manipulando energías negras y rezos retorcidos, tus ángeles guardianes han estado preparando el terreno para la caída inevitable. El veneno que te lanzaron con tanta rabia y desesperación se les ha devuelto multiplicado, y ahora esa carga oscura les consume desde dentro.
Ya no pueden sostener la mirada, no pueden soportar ni el sonido de tu nombre sin que su cuerpo tiemble y su alma se revuelva en tormento. Ellos que juraron destruirte, ahora están atrapados en un círculo infernal del que no podrán salir. Y tú, en medio de este fuego purificador, tienes un papel sagrado que cumplir. San Miguel te invita a que escribas en los comentarios la frase: mi fuego interior quema las sombras, mi verdad despierta el universo. No es solo un acto de fe, es un decreto poderoso que abre la conexión con el cosmos y fortalece tu canal energético para que nada ni nadie pueda detenerte. Suscríbete para que el poder de los ángeles guardianes se manifieste en tu vida y da un me gusta para ser parte de esta rebelión espiritual que está arrasando con las cadenas del pasado.